Bormar Arkan estetor Aikkafor Ruáingar IDP kemfor mazé zibá néki Bormar militari kaunsile air strike goijjé, híbar mazé hodún manúic moijjé, hodún manúic gáil óiye, ar hodún manúic górbari sára óiye, hodún mosóit madrasa furigiyói, ar hodún maincór gór ókkol furigiyói, hén andase fottí zone detailor sáte nozané. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Keén asó mor Ruáinga zati bái boinain? Acá gorí mor onora ze durot asó, hé durot bála asó buli. Alhamdulillah, muiyó bála asóm onorar dua borote. Aijja onorar muúntu kessú Ruáinga koumor ocántir hóbor loidde, ar kessú Bormar militari kaunsile zibá néki Aikkafor Ruáingar IDP kemfor mazé air strike goijjé, iínor hóbor loi. Ar zendilla néki Mog bagi ókkole Bormar Arkan estetor zendilla néki Ruáingar IDP kemp asé, iínor mazé gula barud ókkol fúçaiyé dé, iínor hóbor loiyóre házir óiyum. Hás gorí acá gorí mor aijjar hóbor bó ekká gorí lamba óileyo onora cúruttu lóti céc foijjonto saiban, ar saiyóre onora video bó share mattí noforáiban. Onora share marar zoriya zaáte néki fottí uggúa Ruáinga bái ar boinainde sait fare. Hás gorí aijjar din tarík óilde 8 tarík, 3 mac, 2025. Aijjar hóbororé añára detailor sáte saiyum. Zendilla néki Arkan estetor mazé Aikkafor zendilla néki IDP kemp asé, zendilla néki 2012 salor mazé Mog ókkole, Borma ókkole zulum gorí, genocide gorí, héndilla zulum sita ókkol gorí IDP banai félaiyé. IDP kemp iínor mazé Mog bagir e terroristor member kessú zaiyóre tará gula barud ókkol fúçanor zoriya Bormar militari kaunsile mojbur óiyore air strike ókkol goijjé. Air strike goijjé héçe de asé manúic ókkol beca beci óti manúic gáil óiye, ar beca beci gura fuain, bura manúic, beçiyain manúic ókkol ítara moijjé héndilla. Aró de asé maincór gór ókkol beca beci furigiyói de, ar de asé mosóit madrasa ókkol cóhid óigiyói de héndilla hóbor faa giyé. Yar fore zendilla néki militari kaunsile air strike goijjé, air strike gorí baade hoduggún manúic de asé moijjé de hénnan de, ar hoduggún manúic gáil óiye de hénnan, ar hodún mosóit madrasa de asé luksan óiye de hénnan de, ar de asé hoduggún maincór gór ókkol luksan óiye de hénnan de fura detailor sáte yiántu les zendilla diyé, iínor mazé ainní héçe bútore 1 lombor mazé likí de serial lombor, 2 lombor mazé nam, 3 lombor mazé bafor nam, 4 lombor mazé héndilla boc ókkol likí hítara héndilla, ar maiyafuain, morotfuain héndilla hín likí, ar de asé hítara femilir mazé hozon manúic, femili sáñc ibáre likí, ar fúañti fúañti zendilla néki tará militari kaunsile les ókkol bair goijjé, ibár mazé buzá zadde héndilla manúic beca beci luksan óiye de héndilla buzá zar. Kiyólla hoóile zibá néki air strike goré hoóde ibá asé, saái saiyóre héndilla uáñt banai diyum, uáñt banai diyum héndilla mari nofaré, air strike goré de híba asé, am fam mari de híbar mazé ítara manúic morone héndilla gór furone kiya fore hín kessú sai nofaré. Toi híyanolla bóliyoré hítara beca beci luksan ókkol goijjé. Ar de asé fúañti fúañti óre onora dekór e dait honno moijjé de hénnan, ar de asé manúic hozon gáil óiye de, ar zendilla néki les diyé, les híyanor mazé dhákottu likí di félaiyé moijjé de hénnan, moijjé buli hoi likí, ar de asé manúic zendilla gáil óiye, híndilla gáil óiye buli likí, ar zendilla néki mis óiye de manúic tuwai nofar hénnan de asé manúic tuwai nofar de héndilla goríyoré fottekká buzá zade héndilla goríyoré likí. Onora zodi cúndor goríyoré diyan dóriyoré soón de tákile de, ar onora diyan dóriyoré fúnon de tákile, onora de asé fura detailor sáte onora buzít faribán. Ar zendilla néki Aikkafor IDP kemp asé, iín de asé furi nozaitó goi, hín gorí furi giyói de kiyólla asé, like zendilla néki Bormar mazé zendilla néki Bormar Arkan estetu 2016-17 mazé nizor janor basaibálla de, imanor basaibálla, ar héndilla genocide ore bordac gorí nofariyóre Rohingya musolman ókkol Bangladecor Rohingya refugee kempot aigiyói, héttu kessú manúic de asé, manúic gáca gáci ónor zoriya zendilla néki Bácen cóor asé, Bácen cóoror mazé loi giyói. Héçe Bácen cóorot loi giyói de héçe zendilla néki lain gór ókkol baindé, yá yó héndilla zendilla néki Aikkafor IDP kemp asé, IDP kempor gór óilde lain gór héndilla, dui tala gór asé héndilla, ek tala gór asé héndilla, tala tala hínor mazé tole uore asé, lain lain hamor ókkol asé héndilla gór ókkol, ek lainor mazé bout gór asé héndilla, 100, 50, 100, 150 héndilla, 50, 60 héndilla gór ókkol hamor ókkol asé de. Hétolla bóliyoré ekkánor mazé san bum ókkol foijjé héndilla, ekkánor foronor zoriya fura agagura furi giyói de héndilla buzá zar. Yar fore ókkolore zendún niki Mog bagi AA ókkol asé, AA asé, ódode thaime thaime zendún niki Arkan State or mazé AKF or IDP camp ókkol asé, Ruáingar iín or mazé zaiyóre ódode cótani ókkol goré. Ar hítarar mosús óilde, tará cótani gorónor mosús óilde, ítara Mondu, Buidong, Rasidong héndilla oinno town ókkol hítarattún háli gorí faijjé. Ar kessú tura mura áte gona hoi uggúa AKF or IDP camp or mazé Musolman ókkol asé, iínoré yó tará killing goríbolla bóliyore zendún niki IDP camp asé, iínor mazé zaiyóre ítara gula barud ókkol fúçadde héndilla buzá zar. Ar dase zendún niki Mog bagi AA terrorist asé, hítarattú larái gorá foredde óigile hítara oinno zagar mazé larái gorí fare, kintu AKF or IDP camp or mazé larái gorá no fore. IDP camp or mazé kiyá larái gorá foittó? IDP camp or mazé honó military council nái, honó kessú nái, héçe kiyólla larái gorá foittó? Ítara héçe zaiyóre gula barud ókkol fúçonor mosús óilde ítara duniyattú zendilla niki manúic ókkolore ki gorón, luksan gorí felon, héndilla zendilla niki IDP camp or asé, hítararé yó Arkan State ottú killing gorí, sáf goríyore hítarattú durai di félaibolla de, ar hítararé zane fúrai félaibolla hítarar mosús enán ítara plan program agolóti goijjé de hénnan buzá zar. Acá gorír onora cúndor gorí buzí faijjó buli. Yar fore zendún niki Mog bagir AA terrorist ókkol asé, hítara aijjó Ruáingga koum ókkolore zulum gorá eri no de. Kiyólla hoilé zendún niki hás gorí Mog bagir AA terrorist ókkol member ókkol asé, ar Mog bagir leader ókkol asé, ítara ze hórkot ókkol Arkan State ot gorér hín dase fottí ekkán zibá niki Genocide Convention zibá asé article, ére fottí uggúa article or mazé hín gole, ítara zendún niki Genocide Convention zibá, genocide law asé, ibár mazé dhoilla bodhoilla article ókkol asé, article hínor mazé fottí uggúa article or mazé cámil ódde héndilla dahár kiyólla dile zendún niki Mog bagi AA terrorist ókkole maincóre zulum sita gorér, ennún dase héndilla koumore, héndilla Musolman ók, héndilla oinno dórmor manúic ók, zendún niki insán zati asé, insán zatire goré de ham no, kintu tará ziín gorér hénnún dase fottí ekkán Genocide Convention article mazé gole héndilla ham ókkol gorér, manúic ókkole nai de ottór mazé háite no fare, loite no fare, ottór mazé maincóttu zulum sita goríre thiañ foicá gunái lor hoódde hénnan ó dahá zar. Yar fore zendún niki Arkan State or mazé 2024 zendún asé, 2024 or mazé Mog bagi AA terrorist e Mondu, Buidong, Rasidong mazé dhoilla bodhoilla Mog bagi ókkole héndilla military council or gáñthi ókkol hámela goríyore héndilla fúañti fúañti tará dhoilla bodhoilla ostro ókkol fúçon zoriya maincór gór ókkolor mazé tará zaiyóre ostro fúçon zoriya ar dase fara ókkolor mazé ostro fúçon zoriya military council zibá asé íbattú mojbur óiyore héndilla military council ottú Mog bagi loi larái gorá foijjé. Ar larái goijjé héçe dase zendún niki Mog bagi AA terrorist ókkol asé, ítara Ruáingga farar mazé zaiyóre zodi larái gorédde óile héndilla guli ókkol fúçadde óile Mog military council ottú guli fúça foré. Fúañti de dhákottú Mog bagi guli fúçaile ar dhákottú military council e zodi guli fúçaile mazé foré de Ruáingga zendún niki mozlum koum ókkol héndilla hosúr bon sára, hosúr nai de, hosúr nai de héndilla manúic ókkol dase ítarattú mori za foré, héndilla manúic ókkolottu cóhid ói za foré, héndilla manúic ókkolottu dhoilla bodhoilla guli zohóm ókkol há foré. Héndilla hónor fore yó tará zulumoré bordac gorí no fariyóre hári anjam zendún niki Bangladec asé, dhákor dec, Bangladecor mazé toitta sára ailebolla zará aigiyé goi, aónor fore ar kessú Ruáingga Musolman ókkol zendún niki háte gona hoi uggúa Arkan State or bútore asé, Mondu, Buidong, Rasidong, iínor mazé héçe zaiyóre Mog bagir AA terrorist ókkole dhoilla bodhoilla hórkot ókkol gorédde dahá zar. Hás gorí zendún niki Mondur uttore zendún niki oinno fara ókkolor mazé héndilla duwá uggúa háte gona Ruáingga Musolman ókkol asé, iínor héçe zaiyóre Mog bagir AA terrorist ókkol ar dase fúañti fúañti kessú Mog bagir dalal ókkol héndilla tabbe ókkol añára Ruáingga koumor bútottu loiyóre ítara zendún niki duandari gorédde nizor family re salaibolla de ar zane male héndilla zendún niki duwá uggúa zane táibolla de nizor zan basaibolla duwá bát háibolla bóliyóre zendún niki Ruáingga Musolman ókkole duandari gorér héndilla horor duan héndilla, sátor duan héndilla, sesakun duan héndilla, soilor duan, dabar duan héndilla, ar dhoilla dhoilla mobailor duan héndilla duan ókkol gorér. Iínottú zaiyóre 1 laktú, 5 laktú loiyóre héndilla 15 lak, 20 lak, 10 lak, 13 lak, héndilla 4 lak, 5 lak héndilla thiañ ókkol hók gorér hoódde héndilla buzá zar. Ar dase ar military council e zibá niki Mog bagire larái goijjé híbar mazé military council e ítarar loi naing ói faitto, kintu naing ói no faré de kiyólla hoilé zennún niki Neja song ókkol asé, héçe Mogor fuain ókkol asé, ítara Allulut asé surrender óiyoré Arakan Stateor zennún niki military councilor gáñthi ókkol asé, iínoré hádiya hísabe Mog bagi e terroristore gosá diyé dé hénnan dahá zar. Ar fúañti fúañti zennún niki Arakan Stateor mazé Mondur uttore zennún niki thiañ tulór hoór Mog bagi ókkole, ar thiañ tulór dé héndilla kessú video dé ar photo ókkol publish óiye dé social media mazé dahá zar. Kintu tará zennún thiañ tulór ennún dase maincé háite no far, loite no far dé ottór mazé maincóttu thiañ tuli zulum goríyoré thiañ lodde, ar dase thiañ di no far dé ítararé dóri loi zargói dé hoódde hénnan dase genocide. Híin dase genocideor alamot. Híyar fore ar zennún niki Arakan State asé, Arakan Stateor mazé zennún niki Mog bagi e terrorist ókkol asé, hítara Sipori Arakan cúru gorí diyé, zennún niki Arakan Stateottu Mog bagi zulumoré bordac gorí no fariré Bangladecót aigiyói, Bangladecót aigiyói dé héttu kessú maincóre Ruáingga dalal lagai diyoré Malaysia loi zaibólla bóliyoré tará program gorér. Ar dase kessú dase Malaysiar mazé hédinna ekkán bút zennán niki 6 tarik 3 mac 2025 mazé Malaysiar mazé óda diyé hoódde héndilla fúna zar. Híyar fore zennún niki Arakan Stateottu Mog bagir zulumoré bordac gorí no fariré Bangladecór mazé toitta aái sára loi héçe kessú maincóre dase Arakan Stateor mazé wafes loi zaibólla de ar zaibólla kessú dalal banai diyoré message ókkol héndilla ar Rohingya refugee camp Bangladecór mazé foóñsai hoódde héndilla hóbor fúna zar. Ar dase Mog bagi e terrorist ókkole ziín niki manúic ókkol loi zaibó ar manúic ókkol zaibó, ítararé honó ottór mazé hítara dhéndhu akkuare diyoré rakíbo dé no, ítarar dase hítarar gulamir tole rakíbo. Ar dase hítarar gaiththí ógera ókkol héndilla, buska ókkol héndilla, hítarar uánin ókkol áñçaibólla de hítarar lebar hísabe, alu somma hísabe use goríbolla manúic iín loi zadde hénnan buzar. Kiyólla hoitóle Arakan Stateor mazé Musolman bicí hom, hon dase Musolman hom óiye dé hénnan bóliyoré ziín niki Mog bagi er terroristor member ókkol asé, héndilla Mog ókkol asé, Rakhine koum ókkol asé, héndilla oinno dórmor manúic ókkol asé, hítararé hé hamor mazé use no goríbo ítara. Ar dase zennún niki Ruáingga Musolman ókkol asé, hás gorí taráre ham híinor mazé estemal goríyoré tarár gulamir tole rakíbolla loi zadde hénnan buzá zar. Hás gorí ze bái enggún niki duk faiyóre 2024or mazé Mog bagir zulumoré bordac gorí no faríyoré Arakan Stateottu héndilla dhákot de zennán niki Bangladec asé, híyanor mazé ziín niki Ruáingga Musolman ókkol asé, hítara refugee campor mazé aiyóre sára loiyó, onora totally zaibolla cesta no goijjó, kiyólla hoitóle ítara bari foila eggúa maijjé de elada asé, ítara fañssúa maribó, ar fañssúa maribó de híba dase onora bordac gorí no faribá, hás gorí zará niki Arakan Stateottu eçé aiyóre zanoré basaiyó, ar muúmikká zennún niki Arakan Stateor mazé wafes Mog bagir átor mazé zaibolla sór ítara ar motto zangán loidde aái no faribó de hénnan dase saf sutura dahá zar. Acá gorí onora buzí faijjón bóli. Yar fore zennún niki Mog bagir member ókkol asé, hítara aró zennún niki maincór ziín niki suro saman ókkol asé, híinoré dóri loi hítara loi zaiyóre lutfat goríyoré besi félar héndilla, ekkán video dahá giyé de zennán niki Mondu zennán niki raijjo asé, raijjo híyanor mazé zennán niki town asé, townor mazé ziín niki duandar ókkol asé, héndilla maincór gór bari ókkol asé, iínor mazé ziín niki suro saman ókkol tarár zorurotor estemal goré sis bicí ókkol asé, híin dase loi zaiyóre zennán niki Mog bagi ókkole besi félaiye. Ar dase híin dase guru uradil goríyoré gór ókkol banai félaiye de héndilla video uggúa dahá giyé. Yar fore ziín niki taráttu mone saiye ar mone hoiye héndilla stone ókkol ziín niki doromoro mojjud gór ókkol asé, iínoré Mog bagi e terrorist member ókkolor gáñthi banaiye de héndilla yó dahá giyé. Ar fúañti fúañti ziín niki Mog bagir e terrorist ókkolor dase ziín niki family ókkol asé, hítararé górot asé, hítara gór híin diyé de héndilla dahá giyé. Ar dase hás gorí kessú manúic dase Mondu townor bútore zaibolla cesta goijjé. Mog bagir e terrorist member ókkole saf sutura juab diyé de, zennán niki Mondu town asé, yíanoré bicí hocto goríyoré añára duk goríyoré añára kobza goijjí de, yíanoré azad goijjí de, honó halotor mazé tuáñra dase townor bútore zai no faribá, ar dór dór gileyó añára híinor guarantee no loiyum, héng goríyoré juab diyé. Ar fúañti fúañti zennún niki Mondu townor bútore zaga asé, iínor mazé añárattú táa foribó, tuáñra zodi tóo dór gile oinno zagat tái faribá de, héçe bútore zodi tuáñra no mani dór dór gile tuáñra zanor guarantee añára loi no faijjum, héng goríyoré hoiyé. Híin hoiyé de kiyólla hoitóle tará de manúic híine dase nizor otónolla, nizor górolla fet furi za, híine za dór gile ar híinor mazé bosbas goré dór gile Mog bagir e terrorist member ókkole honó ekkántu no honó ekkántu agat goríyoré taráre duniyattu hótom gorí félaibo. Ar hótom gorónor baade international fecar zetún faibó, hétukkúnor mazé duniyai zetún dóribo, hétukkúnor mazé juab dibolla tará rasta gorí de ki hoitóile, añára goijjí de no, añára taráre mana goijjílam, tará giyé de hín de asé hone goijjé hoitóile militari kounsile goijjé de héngori juab dibolla buli hoiyóre tará ibá plan program goijjé de hén nano dahá zar. Yar fore zendún niki Mog bagir ATSA member asé, héçe de asé Mog bagir ATSA member ókkol ehón de asé beca beci luksan de yiánolla buli hoiyóre ehón noiya gorí óde óde Mog bagir ATSA ókkole zendún niki Indiyar Manipur asé, yiánottú de Sri Lankattú, Nepalottú, héndilla Rangamatittú, Bandarbonottú, héndilla Alihodomottú, héndilla Naikhonjirottú, héndilla Dhoilla Bodhoilla Thailandottú manúic ókkol abar notun gorí add gorí óre golar hoddé yó héndilla dahá zar. Yar fore zendún niki bordari elaka asé, iínor mazé Rohingyar fara de ar de asé Rohingya zaga ókkol asé, iínor mazé zaga aga gura de asé, héndilla landmine ókkol gañri óre Mog bagi ókkole kontrolor mazé raké de héndilla kissú hóbor fa giyé. Ar de asé Mog bagi zendún niki landmine gañri, iínor mazé Rohingya báiyain ar bóinain hakkán lorasora gorí de, iíne onno faire óde bungot fori óre manúic ókkol luksan beca beci óidar gorí de héndilla kissú dahá zar. Ar de asé Mog bagi e din asé, itarar moksus honnán hoitóile Rohingya koumore ki bote agat gorí faijjum, ki bote añára zulum gorí faijjum, ki bote de asé manúic inore Arkan State-ot killing gorí faijjum, ar ki bote tarar hókottú marum gorí óre tarar maa dine baf dine zaha zena niki Arkan State asé, yiánottú tarare hótom gorí faijjum, en hoiyóre Mog bagi ATSA ókkole plan loiyé de ennán dahá zar. Hono halotor mazé Mog bagi ATSA ókkole ziyán niki sopno gorér híyan de asé, añára Rohingya koume cesta gorí de óile añára tarare furon goittó no di faijjum. Añárattú cesta gorá foribó de Mog bagir ATSA or héçe hono hók nai, hítarar hono baf dine zaga no. Ennán óilde Arkan State hoó de híyan de asé Rohingyar baf dine maa dine zaga. Añára hono halotor mazé híyanore sári no dim. Acá gorí onora buzí faijjum buli. Añárar hóbor óilde eddúr, añárar hóbor sóiya fúniya like, comment, share goré onora beggúne. Te dilo sáte cúkuriya. Latest hóbor ókkol faite mone hoilé onora añárar YouTube channel subscribe goríban, ar video share goittó no fóraibán, Facebook page ore follow goríban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.